Mo bann koleg zournalis, e anfet, azordi, mo vinn o nivo komiser elektoral ek departman finans, zot ti telefonn mwa lindi, zot dimann mwa mo nimero kont, mo ti poz kandida dan parsel nimero 7, nimero 21, Parvez Rustum. Misie Fouljery, li ti pran mo nimero kont MCB, li dir mwa li pou fini gagn mo fees ki mo ti kontribie 1500 roupi, li pou fer mwa gagn li vit vit, parski ena nomination day le 22. Me la, mo vinn get li, li koz vit, li dir, "Je m'en fous de tout le monde, gete ki zot pou fer." Biro Premie Minis pou fer enn trale proses, li pou pran 2 semenn pou donn 1500 roupi pou zot. Me mwa, mo trouve, se pa milion nou pe demande, nou pe demann sa 1500 roupi ki nou ti donn nou fees o nivo nou kontribision dan parsel, pi li pran nou nimero kont, nou nimero kont pou kapav bizin al Afganistan pou donn sa 1500 roupi la. Me li bien sinp sa, zot pran 1500 roupi, zot vinn donn tou sa bann kandida dan parsel nimero 7. Ek misie Fouljery, li ena le toupe, pe dir mo pe koz brit, ek li pe dir li komkwa ke aster li pa pou donn nou par labank, li pou avoy par sek, ouswa mo pa kone kot li pou avoy sa, par lapos. Me nou, sa zour la, nou ti donn cash 1500 roupi, li donn nou parey, nou pa ti vinn kokin, nou pa ti al kokin dimoun pou donn sa cash la, li isi, li donn nou parey. Sa mem tou mo dir, ek li ena, li dir mwa, li enn dimoun, li ena pli lexperyans, ek li, "Je m'en fous de tout le monde." Sa mo la, li servi avek mwa. Wi, zordi ou'nn vini pou anrezistre enn parti. E azordi, sa, mo vinn esey trouv sa larzan ki mo ti kontribie dan parsel 7 la, pou mo pran sa larzan, mo aret partisip dan parsel nimero 7, parski mo dir, mwa, Pravind Jugnauth pe fer enn bluff dan parsel nimero 7, ou rapel kan zot ti vinn interoz mwa laba. Ek mwa, azordi, zot trouve 7 mem, li met sa dat la, ek mo pe al poz dan 7 mem. Ek mwa, mo pa pe vinn bazine ar eleksion la, Pravind Jugnauth, mo dir taler, kan premie deklarasion mo ti fer dan Rivière du Rempart, ti ena bann zournalis ti prezan, nou pou donn li enn sok dan nimero 7, li pe panse sa eleksion la, li fasil pou li, anfet, li pe panike. Ek mwa, mo pe dir, mo pe al prepoz kandida dan nimero 7, ek mwa, mo kone bann dimoun, zot pa kouyon, zot pa la pou get bann gro parti, mo bizin sanz tou sa bann dimoun ki pe asize laba la pandan plizier bann ane, plizier fwa zot pe asize, bizin bann zenn, bizin arete sa bann backing system la, bizin arete sa bann ti kopin, ti kopinn la. Sa bann zafer la bizin arete, e tou bann madam, tou bann misie ki pe gagn ledikasion, ki zot gagn drwa travay dan PSC, ouswa zot gagn zot travay konvenableman, pa bizin pas par minis, sa bann zafer la bizin arete. Pa zis lavwa ki bizin, aster la mem bizin koumans travay la. Koz endepandan, mo pe al endepandan, ek mwa, mo filozofi li pou mwa, parski ena boukou dimoun pe dir zot pe kas gran pake. Mwa, mo pa touzour pe kas gran pake, parski mwa, pandan plis ki plizier bann ane, ena bann radio prive, zot kone mo koze lor radio. Ek mwa, mo pou kontign koze. Mem sa ki pou vini, mo ti koz pou lepep, mwa. Si ena pou kritik pou gouvernman, sa ki pa pe fer kiksoz ki pa bizin, kouma Alvaro, kouma lot, Bet 365, sa bann kalite dimoun la ki pou remet isi. Non, mo bizin sanze, bizin met bann zenn fi, bann zenn ki pou bizin vinn dan parlman, asize, donn zot filozofi, zot konpetans dan nouvo gouvernman la.